Ase pungri, ase kelang tirimri. Sami jan panthe pungri, ase kelang tirimri. Ne Nangne kipu, I love you. Me ke kanghon nang kar-u, ove among me nang-u. Dak Halloween pen kevang, alamthe ilitum kopai keme, ilitum nak kedamtang sitame alangli pola ove dhut la film. Ethe theni vet sitame film alamthe arjupon nang lapen ladak ilitum Arunachal mate Itanagar headquarter lo. Laso aphuthak ilitum along ladak Karbi Anglong pen angtan pen angtan lo tema, dak pen pudamlo tangte, itum Assam ta pardang lapu didi. Itum hol ladak Karbi Anglong district along pen alangli tame cheparjan abangpi lo, lapu alangli men amethang pachethan pon-ik nang. Kardom, neli men Karin Teronpi. Neli dak nangkele ke pine 2014 ningkan si nangkele. Film along abangke pati dun lo non abangke. Ebang ta che-maintain te chotlo apot. Amatsi non abangke film ahin abangke avekdetlo. Tangte la nangli la kolo susu film si cheparjan dunlo. Than pachini lo. Oh, neli kechengsi ke Thengrak ke Lobong Pano. Adunthu ke pine Didi Molori. Lapen last kepadu abangke Nekali Lajo. Oh, tangte halaso amohor kine belong, la tangte laso script director lapen Thengrak un-e Lobong Pano along, laso director abang komat ito? Thengrak un-e Lobong Pano along abangke Sukur Singh Lekthe lapen Didi Molori along abangke Duniram Tisso, Thengrak un-e Lobong Pano along abangke Babu Singh Rongpi bon labang an ning ave. Tangte nangli hala East Karbi Anglong pen nangli lapu nang chepachor along pen ladak laso adim along lasi nanglitum kopipi si dak kesung ma, kopisi development ahin ma lapen laso along pu bang support thanji ma lo Karbi Anglong, East Karbi Anglong pen non dak koson kecheprek koson do ma? Cheprek abangke lapulo neli rong kedo ik-o-edet ke di. Rong do ik-o-e neli pen bahera aloksi do, capital lo Itanagar aloksi do, lapen hadak kam pen charli pen non nemethang mane business pangchenglo, nemethang salon ma dolo, Kareng Beauty Parlour pu staff pen ita do, lapensi mane neli ke la, lapensi mane non suli bomlo mane. Kedo kedo mesen hadak pen dak asap ke cheprek kedo, freedom dak abangke. So, lapen nelitum aphan, lapen la-an nelitum kehelo pen kevang nanglitum aphan nangchetong longlok nelitum kopai keme. Lasi nanglitum sitame ladak kedo joike joiphang pensi dolo pulo. Lasi nanglitum la lamthe isi pen nangthan nangchini pen nelitum ahin pen ladak pini nangli pherangke abitung pen. Ante nelitum dak pesan nangkepachudun thek apot nelitum suri suri kardom pajirlo. Lapen la lamthe isi pini nangpachinidun apot la neli ahin pen dak kurvangthu nangchoro-iklo. Lasi nanglitum kopine kan nangkarjuji ason do pulote arju tame, lapen neli lamthe abangke la-ansi neli. Kali la, hala Thengrak un-e Lobong Pano along film along dialogue paningje chomo. Nangli hala Didi Molori along nangli kopi ajoine si khangra varkang nangkoklo? Hokpetlo. Lalo, ala la khangra kevar nangkok athe abangke, neli abangke, neli ni esopo aphan dolongpo bon pusi ning mathalo pulo, bonsitame neli ni esopo abangke belek pen aphili pen ning kechedok ajoine mat neli kelong ondelo pu laso apot ning ke-oi amatsi khangra chevar kang-ikphitlo. Kardom, neli men Biren Singh Enghi. Nelitum West Karbi Anglong arlo pen mate Nijang Karbi Anglong pherangke abitung atum ansi Arunachal apirthe nangkahumri ladak kevang, lapen ladak ke kevang along avarsai nangkepi abangke lake kehai Lunsing Teron EM alangsi kadokave avarsai nangripilo, lasi nelitum dak vanglo. Ladak non nelitum kedo ke lake Arunachal arlo Bohonggi Teron arong. Holongi. Holongi Teron arong. Laso Teron arong along kedo Karbi akhei atum akesung kopima akejoi, kopima ladak kedodun pen ale kopilo, ladak government atum pen kelang kapangkri tong do ma mate lang ponbomlo ma lahai kadokave alam ilitum kachini aphansi West Karbi Anglong a reporter abitung pen tum vanglo lapen ke Karbi Anglong la West Karbi Anglong reporter kadokave ahin pensi neli bang adak ingnidunsi alanglitum pen chingki chethan aphansi bor-i ponlo. Lasi ahokpet ke nanglitum ladak kedo komantu aningkan penlo? Dak kedo ke nelitum ke arleng alam pen ta ningje ke ho. Oi, oi, chok, chok, chok. 1960 pen lo. Oh. Ningkan 1960 aningkan. Halaso aningkan pen di. Kalang. Rong asar bang nangli si kibomlo laso pen. Halaso ahut neli po la. Pune amen ke? Kania Teron. Kania Teron. Labangso aphi ke? Labangso aphi ke neli lo. Nangli men Jumesen bang ke? Sing Teron. Sing Teron. Alangli men ke Sing Teron pulo. Accha, dak nanglitum kedo la Assam lapen Arunachal chekake ako pensi vang. Kalang. Pulo tangte nanglitum ke alongle aphelang pensi Arunachal nangkedunlo. Apotsi ladak avarsai kelong, kelongle kopi pilo? Lake, aphrang NEFA ahut kelongdunlo he. NEFA ahut. NEFA mane? North East Frontier Agency. North East Frontier Agency. Halaso bang nangtum kopi longlo? Halaso ahut ke whole facility. La longle patta. Longle patta ka halaso ahut pen ta ave. Avelang? Ave. Accha, accha. PRC pine kadokave, caste certificate. Halahai ta la-an kelongdun-et kali. Halaso ahut nangtum avarsai kelongdun kopi pilo la documents mukha bang? Halaso ahut kelongdun ke, halaso ahut nelitum aphan nangkipi ke, chokhi chodam aphan, nangpilo, nangpang nangpilo, chainong nangpilo. Oi, oi, oi. Then hem nangpilo. Lang kejun aphan avarsai nangpilo. Avarsai nangpilo. Osomar kacharli avarsai. Osomar kacharli aphan school nangpilo. Oi, oi, oi. Lapen nanglitum aphan ke dak nangkir kopilo la. Ahokpet chethan nang lote Karbi atum ke ST si chipu. Seta dak nangkedo ke atum aphan kopilo nangkir ke? ST ke ST ta thoya ST ke nang. STH. Ma STP. STP ba. STP si nangkir di. Hala caste certificate pine kadokave dak pen nangkedo ma nang. PRC pine kadokave ason longle. Longle. Longle pilo nang tadi. Anta longle. Nanglitum ke alongle aphelang pensi dak nangkedunlo apotsi. Ladak a-government atum aphan nangtum pinpur alo ason pilonglo ma, then nelitum aphan ke dak nangbengpon nangji, nelitum ke nangtum aso lo, nelitum ke dak pen dam thekthelo. Labang ta nelitum bor-ilo, klemlo. Chief Minister along kehelat onglo. Oi, oi, oi. Nanglangpo ke pupo. Nangputa jo. Nangputa panungko. Lapuson Karbi akhei atum an ahempi pulo tangte lake Karbi Anglong masi kadokave ta chehokponlo. Kalang. Chitinponlo. Tangte nanglitum Karbi Anglong aphan, haladak government aphan choningri damlo ma, je nelitum dak Arunachal kedo ke kesung thektheklo. Ladak government aphan chikipidun tha lapuson nangtum ephong pasi pudam dolo ma la. Aphrang Doctor Jayanta Rongpi kedo ahut si itum damlo. Oi, oi. Nelitum ma, dak nelitum kesung ke boi alam chethan damlo. Memorandum pilo. Oi, oi. Alangli pulo to, lake non mate ke-un dia kang kali. Seta nanglangpo. Oi, oi. Ke alangli ningkan pho do pe ma alangli ta suntu ma. Labangso aphi nanglitum chibirtang po ma. Laso aphi nelitum ta damthu thele. Damthu thele di. Non ke kadokave. Oi, oi. Riti birik hemphu cho-epo. Inglong arit ason tiki ma? Inglong arit ta non ke inglong ma longdun denden lo. Oi, oi, oi. La non ko-an ma kedotang aphrang pen la si dochom ma? Aphrang pen la, ko-an ma kedo khorchom la, dia long pen chom la. Oi. Isi alam, isi alam. Nanglitum non ako ke hidi longle pusi pulo. Te halaso ahut nanglitum ke 1960 si dak abang. Kalang. Di? 1960 si dak abang. Te 1960 pulote dak ke ingrampik lang. Ingnam angse lang. Ingnam. Di? Te halaso nanglitum aphan la inglong along nanglitum kachotiki ji. Laso avarsai abang nanglitum la Arunachal government atum nangpipi ma nanglitum? Te halaso ahut ke pu-i ke henlo, halaso ahut ke lahai dapla atum ta nangpet lang apo. Nelitum choklem bom. Amat la non airfield nanglelo, amat latum lake ne longle, lake ne longle bang cherai. Accha, airfield alongle ke ahokpet ke Karbi atum sa kecherai bang abang? Di? Kalang. Lapu le. A compensation kelong ma ke bang si longlo he? Ne bang. Isi alam abang la ho kami hisang. Oi. Alongle abang ke latum, alanglitum ta occupy lo da. Cherai lo. Seta dak government atum. Pini arni ta land patta pi pu alam abang neli chini. Pana ho. Kalang. Mo pre arju lo he? Arju lo di. Tu, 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 pi. Amatsi nangtum kachotiki abang ke la hidi chotlo he? Hidi chotlo. Laso hidi along ningkan isi angbong ke batai ano katiki ke? Sok ningkreng ko-an tiki ma, mate? Apra ke sok ningkreng ta tiki he. Oi, oi. Eta non abang ke sok ningkreng klem abang lo. Te nimpo phelo pine kado ke tiki thai dalo. La tui pechon pechon do ante lan chotlo. Sakori keklem abang ano de dak Arunachal arlo. Sakori. Avelo di. Oh, kacharli avarsai ke konatlo lo? Kacharli ta la PO pass lote methang ajakong chotlo. Oi, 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 oi. School ke nangpi? School ta la LP school, ME school. A medium ke English lo? Te baki government development kedung kedam, kecho kejun pulo non isi alam lo. Assam along ke Orunodoi ta ho, gas akejoi piji, di? Ba kacharli avarsai piji. Dak kopine do ma nangtum? Avelo. Kesung thektik lo. Kesung thektik lo. Kesung thektik. Lasi ahok pen alam ke di. Ahok pen alam ke lalo. Je non apor ke mo pen nangli ningje. Oi. Khei kachingrum nangji, Karbi kachingrum nangji apor lo pu nangli ningje. So aphuthak along abang neli ako isi cherso neli ke ningtung. Oi, oi. Ahormu ke lalo, je ilitum along ana ajakong kethe. Assam arlo along a district kethenei Karbi Anglong pen Karbi Anglong Autonomous District Council do itu. Di? Lasi jongsi akaprek kaprek avarsai jongsi akaprek kaprek atum aphan pi-un pulote. Dak a-Karbi atum aphan ta jongsi Autonomous Council pen kopine ason bak nangkelangji avarsai ke. Isi alam lo, no? Exactly. Oh. Isi alam lo. Non government aid pulo pulote. Akaprek foreign country pen ta akaprek kaprek atangka abang. Wah. Same laso ahormu, Karbi Anglong Autonomous Council pen jongsi laso atangka ladak nangpi pulote. Se crore atangka jongsi laso a-Karbi atum aphan nangpi pulote. Panabarni. Arunachal government langle pin ta chok. Di? Ya. Karbi Anglong government jongsi nanglangdet puta. Kun. Ahormu ke. So ahormu abang. Jongsi matha pulote. Pu alam lo. Lalo, exactly hala Delhi along le bhavan kekim dam pine kado eson Karbi Anglong government atum la Arunachal government chingki chethan amat la ang Calcutta. Oh. La Calcutta along. Calcutta along son. Bombay along son. Bombay along son dolo. Lasi ladak atum anta lapuson abhavan pine kado nangkimpi pote kachelang ta chelang me muchotji. Avarsai ta la isi avarsai kelonglo. Pen dak a-Karbi atum ta. Ansose kerengji avarsai. Longponpo. Longponpo. Pen dak a-government atum pulo. Oi, oi. Kaphere dopo. Kaphere dopo. Je itum jong hele berno. Seta bang amethang sola jong isi a-Autonomous Council do. Halaso council pen ladak nangkerap do. Itum rap re pin ta laso akhei atum rengji pu alam. Rengji pu alam. So along abang ke kaphere do. Kaphere do. Ako laso kaphere nangtotang lo pulote hedi. Panabarni kelang-on. Ko-an ma dak atum kelongji a-facilities an ke di dak a-government si. Kali bha. Kalang. Vote kejokdun longbom mati? Jokpo. Oi, oi. Te lamsi itum kachingki abang ke.